Assalamualaikum teman-teman, aku mau nge-review madu herbal aku dari Madu Al-Mahira. Selain terdiri dari bahan-bahan terbaik, Madu Al-Mahira pun bisa menjadi pendamping penderita TBC. Madu Al-Mahira ini banyak banget kelebihannya, terdiri dari madu asli, terus tanpa bahan pengawet, 100% natural, memiliki rasa enak karena bahan-bahannya yang alami sehingga nyaman di lambung, double packaging sehingga kemasannya terjamin bersih. Terus madu Al-Mahira ini banyak banget khasiatnya, bisa membantu menyembuhkan penyakit batuk berdahak, batuk kering, batuk berdarah, menyembuhkan penyakit asma, menyembuhkan penyakit flek paru-paru, menambah nafsu makan juga, mencegah berkembangnya virus atau bakteri di dalam tubuh kita juga, terus meredakan sakit di tenggorokan. Pokoknya banyak banget ya khasiatnya. Dan udah ada badan BPOM-nya di sini, terus aturan pemakaiannya juga udah ada tertera di sini, expiry date-nya juga masih lama. Pokoknya bagus banget deh, recommended banget. Jadi buat teman-teman yang mau order boleh dicek di Instagramnya di sini ya. Assalamualaikum.